Үтүө күнүнэн куйаар ситиминэн сэһэргэһээччилэр, өбүгэ үөрэҕин сэҥээрээччилэр. Билигин тохсунньу ыйбыт үгэннээн турар томороон тымныыта түһэн, сир-дойду бытархан тымныыга куустаран турар чымаан кэмэ. Сир халлаанын силбэһэн турар хабараан тымныы хараҥа түүннэрдээх ый ураты кэмэ. Киһиэхэ туспатык дьайар өйдөбүлэ былыр-былыргыттан олохсуйбут, ол дьайыы бэрт үгүс кистэлэҥ таайтарыылааҕы өбүгэттэн илдьэ кэлбит. Этнопедагог Галина Семеновна Попова-Санаайа «Төгүрүк сыл түһүлгэтэ» диэн кинигэтигэр мутук тостор тымныытыгар сир аннынааҕы уу сүллэн, үллэн, ойбон аллардахха саба халыйан тахсарын сүллүкүүттэр тахсаллар диэн өйдөбүлү былыргы өбүгэбит саҕаттан баар диэн бэлиэтиир. Мантан сиэттэрэн бит-билгэ таҥха туһунан өйдөбүл үөскээбит Айыы үөрэҕэр уонна олоҥхолорго сурулларынан Тоҕус хартыгастаах добун маан халлаан тохсус хартыгаһыгар олохтоох Таҥха Хаан Айыы тохсунньу ыйга томороон тымныы түһэн турдаҕына орто дойдуга кэлэр икки атахтаахха чугаһаан кини дьылҕатын, аналын, чааһын, оҥоһуутун, ыйааҕын туһунан кэпсээн-ипсээн ааһар эбит. Бу түгэннэргэ, маннык кэмнэргэ киһи олоҕор сүрдээх улахан дьайыыны, сабыдыалы оҥорон ааһар диэн өбүгэлэрбит бу тымныы хараҥа кэмнэри сэрэхэччийии кэминэн ылынан сүрдээх чуумпутук олорбуттара. Таҥха туһунан араас санаалар, көрүүлэр, этиилэр бааллар. Мантан сүрүннээн үс хайысхаҕа араарбыттар. Бастакы хайысхата таҥха түһүүтэ. Бу киһи төрүөҕүттэн, күн сирин көрүөҕүттэн, айылҕа ханнык эргииригэр түбэспититтэн күнэ, дьыла, ыйа кини майгытыгар, олоҕор дьоҕуругар сабыдыаллыыр диэн өйдөбүл быһаарыы бэриллэр эбит. Сөп. Иккиһинэн таҥха кэмэ. Бу кэми эппиппит курдук кыһыҥҥы кэмнэр хараҥа дьыл хараҥа кэмигэр киирэллэр. Инньэ гынан күн саамай кылгаан турар кэмигэр ахсынньыга таҥха кэмэ саҕаланар эбит уонна Кириһиэнньэҕэ дылы бу кэм кэлэн ааһар диэн бэлиэтииллэр. Онуоха бу кэм устата дьон ойбон тыаһын иһиллээн, чуумпуран, иһиллэнэн, хараҥа түүннэри кылгатан, көмүлүөк оһох иһигэр мустан дьиэ кэргэн бэйэтин ураты сыһыаныгар, эйгэтигэр киирэн, бэйэ-бэйэҕэ күүс ылсыһар кэмнэрэ эбит. Ол курдук айылҕа күн уота мөлтөөн, көмүлүөк оһох суоһуттан остуоруйа кэпсэтэн, араас көрдөөх кэпсээннэри, номохтору оҕолоругар, ыччаттарыгар кэпсээн, бэйэ-бэйэлэригэр үтүө сыһыаны харыстаһыы эйгэтин олохтууллар. Ордук кыра оҕолору харыстыыллара куобах суорҕан анныгар хоонньоһо сытан, эбээ, эһээ быттыгар кыбытан, сэһэргэһии, кэпсэтии кэмигэр олох аттыларыгар чугас тута сатыыллар эбит. Ол тоҕо диэн төрүөтүнэн бу ууттан тахсыбыт сүллүкүүттэр ыалы кэрийэ сылдьан оҕо этэрбэһин көрдүүллэр, оҕолорун атаҕа тоҥор буолан оҕо чоочойун ылан бараллар диэн өйдөбүлтэн оҕолоругар ураты харыстаһан былыргы оҕо турбат кэмигэр эмиэ биир бэйэни харыстаныы эйгэтин үөскэтии көстүүтэ буолар. Биһиги эмиэ бэйэбит кэммитигэр өйдүүбүт, эһэлэрбит, эбэлэрбит, төрөппүттэрбит хаатыҥкаҕытын аан аттыгар быраҕынан ылын диэтэхтэринэ биһи ороммут анныгар ууран, оһох кэннигэр көстүбэт сиргэ уурталаан, эмиэ харыстаныы өйдөбүлэ билигин даҕаны баар, оннук сыһыаны бэйэбит сиэттэрбитигэр, оҕолорбутугар биэрэ турабыт. Үсүһүнэн, таҥха оонньуулара. Бу туһунан саха саарына бөлүһүөк Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй «Научные труды» кинигэтигэр сиһилии суруйан, наардаан, Саха сирин улуустарыттан хомуйбут матырыйаалларыгар олоҕуран быһааран суруйбута баар. Бу билиҥҥи кэмҥэ таҥха оонньуутун тэрийэр, таҥха оонньуутун ыытар дьоннорго көмө буолар сүрдээх үчүгэй кинигэ, көмө матырыйаал буолар. Ити курдук таҥха туһунан кэпсэтэн аастыбыт, билигин дьыл туһунан. Дьыл диэн сыл хараҥа кэмэ буолар. Билигин дьыл саамай үгэнэ, дьылы этэҥҥэ туоруур, дьылы уйар туһугар үлэлии-хамсыы олоробут, сылдьабыт. Онтон тыа сирин дьоно дьылы туоруур оттоох-мастаах, астаах-үөллээх буолар туһугар сайыҥҥы кэмҥэ күөх быйаҥтан сомсон, хаһаанар, курулуур үтүө үгүстэрэ эмиэ өбүгэттэн кэлбит. Мантан сэдиптээн аһыыр аспыт туһунан кэпсэтиэхпит. Ол курдук сайыҥҥы өҥүрүк куйааска итии чэйи ыймахтаан утахпытын хамнарар эбит буоллахпытына, билиҥҥи тымныы кэмҥэ биһиги тоҥу аһыыр аналлаахпыт. Ол курдук тоҥ быар, тоҥ хаһа, тоҥ сылгы этэ, тоҥ күөрчэх, тоҥ балык, чохоон барыта киһи доруобуйатыгар иҥэмтиэлээх, дьылы уйар, дьылы этэҥҥэ аһарар, доруобуйаны тургутарга саамай туһалаах астарбыт буолаллар. Онон тохсунньу ыйга тутуһар сиэрбит, толорор туоммут, өбүгэни кытта ыкса ситимнээхтэр, күүстээх дьайыылаахтар, айылҕаны кытта сиэрдээхтик сыһыаннаһыы үөрэҕин тарҕаталлар. Туомнары толорууга аан маҥнай арчыланыыттан, ыраастаныыттан, көрдөһүүттэн саҕалаан тылы сөпкө туттуу, иччилэргэ сүгүрүйүү, аал уоту айах тутан алгыһы ылыы барыта түһүмэх-түһүмэх анал үөрэхтээх киһинэн ыытылларын өйдүөхтээхпит. Нэһилиэк аайы арчыланар сирдэр, балаҕаннар бааллара оҕоҕо, ыччакка ийэ тылы иҥэрэргэ, өбүгэ сиэрин-туомун тутуһарга сөптөөх көмө буоларын өйдүөхтээхпит уонна маннык балаҕаннар арчы дьиэлэрэ баар буолалларыгар баҕа санаабытын этэн туран, оҥорбуппут бигэ буоллун, тылбыт төрүттээх буоллун диэнинэн бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүн түмүктүүбүт. Тускул!